Shalom. Selamat lemai semua nama berita. Lalu sekali baru meri selamat Hari Gawai ngagai kitai semua. Kitai muji nama Tuhan ke pengasih enggau pengerindu Tuhan ngagai kitai orang Dayak ke udah dikemendarka ngintu Hari Gawai enggi kitai kena satu hari bulan enam tiap-tiap taun. Nya alai pujika nama Tuhan, kitai meda ba Bup Kudus nya endang udah diperambuka Tuhan ungkup bansa kitai. Au, kitai meda ba Bup Kudus au semua bansa ti nguan siti-siti tempat, siti-siti endur dalam dunya tu endang ditagaka Tuhan. Tuhan nagaka kitai Dayak, kitai Iban diau di menua Sarawak ditu, di menua Malaysia, di Pulau Borneo, di Kalimantan au enggau sekeda endur bukai. Nya alai kitai muji nama Tuhan, ukai kitai ti milih endur kitai diau au tang Tuhan ti ngengkah kitai ditu. Enda ulih di Kenggai ke kitai, Wu aku deka diau di menua Europe, aku deka diau di Australia, aku deka diau di Afrika, deka diau di India. Nya pengawa Tuhan netapka kitai diau di menua Sarawak. Nya alai pujika nama Tuhan tegal besai kuasa pengasih Iya. Au, Iya nagaka kitai Iban, kitai bansa Dayak diau di menua kitai ditu di Malaysia. Sebaka ke dipadah Tuhan ba surat pasal Kereja Rasul bagi ti ke 17 ayat ti ke 26. Au, kita tau macha iya kediri empu. Nya alai pujika nama Tuhan sebaka ke udah dijanji kitai au lemai hari dua tiap-tiap minggu kitai bisi macha jaku Tuhan. Ke pelasar kitai besampi laban nya tadi. Hari dua, lemai hari dua enda ditaga ke ungkup semua kitai di BM Bahasa Iban Boulevard Commercial Centre nyadi siti lemai endur kitai besampi begulai. Tang ketegal adat tauka atur PKPB Tu ketegal covid 19 kitai enda di gerija tang kitai agi ngena chara live streaming. Nya dipuji ke nama Tuhan sekali baru. Sebedau kitai macha ari Bup Kudus ke pelasar sampi kitai, aku dulu ngiring kitai dalam sampi. Puji ke nama nuan Tuhan Allah Taala kami ti pemadu besai kuasa ke udah ngibun, ngintu, nyikap sereta ngisi pengidup kami enggau utai ti dipeguna kami, Tuhan. Kami muji nama Nuan nya ketegal besai kuasa pengasih Nuan, Tuhan. Lebih agi munyi ku jaku Nuan dalam Bup Kudus, Nuan dah milih kami enggau perambu ti besai, Tuhan. Sebedau dunya tu dipenyadika pia ku jaku Nuan dalam Bup Kudus, Nuan udah milih kami nyadi enggi Nuan di dalam Jesus Kristus. Nya alai, Apai Lata lemai tu kami sekali baru ngenjuk puji enggi Nuan Tuhan terima kasih kami enggi Nuan ketegal hari gawai ke diberi Nuan ngagai kami Tuhan. Endur kami muji nama Nuan beterima kasih enggi Nuan Tuhan ke kami bansa Dayak Tuhan kami bansa Iban ke diberi Nuan Tuhan diau nguan Pulau Borneo. Secara am nya Tuhan diau nguan Malaysia tu Tuhan enggau menua Indonesia Tuhan terima kasih Tuhan ka pemanah nuan Tuhan kami enggau hari gawai tu Tuhan Jesus ngingat ka pemanah nuan Tuhan ngagai bansa kami udah merekat udah ngibun udah ngintu udah nyaup udah ngiring Tuhan udah nyaga bansa kami Tuhan. Ari semua utai ke tau ngerusak tau ngemedis tau nganu kami. Dalam semua utai ke ditengah kami Tuhan baik nya mar, baik nya nyamai, baik nya tusah, baik nya mai pengelantang ngagai kami, kami nemu Nuan Allah Taala ti bempu perambu ti besai tu dalam Jesus Kristus sigi enda ngelengkaka kami. Nya alai Apai Allah Taala malam tu Tuhan tu ke lemai tu kami deka macha jaku Nuan ari Bup Kudus Tuhan ambika pelasar Sampi kami ngagai Nuan lemai tu, Tuhan. Ku besampi minta penyaup datai ari Nuan, Roh Kudus Nuan Tuhan, ngiring kami, muka ati muka runding kami, Tuhan. Ati enggau runding kami segau-segau. Apai Allah Taala kami besampi Tuhan nuan nerkun ati enggau runding kami Tuhan. Nuan nyaga kami roh, tubuh kami Tuhan kami serah dalam jari nuan. Bungkus kami enggau kuasa darah tuchi nuan Tuhan. Lak ke melikat nuan Tuhan bedenjang ngelingi kami nyaga kami Tuhan. Terima kasih Apai Allah Taala. Awak ke nangkan ke tu kami serah dalam jari nuan ti bekuasa ulih Jesus Kristus ti nyadi ke Tuhan enggau Pengelepas kami. Amen. Puji ke nama Tuhan menyadi semua dalam Jesus Kristus. Bedau kitai uh, meri awak besampi ngagai kitai semua. Aku deka macha ayat ari Bup Kudus kitai ke diambi aku ba surat Saint Paul ngagai raban di Filipi ke dibacha aku ba bagi ti kesatu. Kitai macha berengkah ari ayat empat nyentuk ngagai ayat ti ke 14. Tau, berengkah ari ayat tiga nyentuk ngagai ayat ti ke 14. Pasal kitai enti tadi ngelala sapa kitai tu di mua Apai ti Allah Taala kitai di dalam Jesus Kristus. Tau, ku macha iya ba salin uhh Bup Kudus kitai ke lama. Au, nyadi datas nya bisi genteran ti nyebut berekat Roh Kudus dalam Kristus ungkup kitai semua. Ayat tiga, Epesus bagi kesatu. Ayat tiga, Awakka kitai meri terima kasih ngagai Allah Taala ti Apai Jesus Kristus Tuhan kitai, ketegal kaul kitai enggau Kristus, Iya udah merekatka kitai ulih meri ke kitai semua berekat Roh Kudus ari Perintah Iya di serega. Apin penumbuh dunya, Allah Taala udah milih kitai ke nembiak Iya dalam Jesus Kristus. Peda kitai pemesai perambu Allah Taala ti Tuhan kitai di dalam Jesus Kristus. Apin penumbuh dunya, Au, kitai enda nemu bejuta-juta taun ke udah tu tadi. Tuhan kitai udah ngelala sapa kitai, udah nemu dini alai Iya ngengkahka kitai. Au, ba menua ni, ba peturun sapa Iya ngengkahka kitai di dalam Jesus Kristus. Au, pujika nama Tuhan peda kitai pemesai perambu Allah Taala enggau kitai. Awakka kitai tuchi Sereta nadai penyalah di mua Iya tegal Jesus Kristus. Au. Laban pengerindu ati Iya, kenyau ari pun Allah Taala udah ngeletakka kitai nyadi anak iru Iya ulih Jesus Kristus, nya ti dikerindu enggau ti dikedekaka Iya. Au, tu sama enggau bacha kitai ba Injil Saint John bagi kesatu ayat 12. Ha? Ti nyebut lebih kurang bansa tu, sapa ti arap ka Jesus Kristus nya Anak Allah Taala, nyadi piring genselan kitai mati dia kayu regang dah tiga hari iya angkat idup baru, au iya deka diberi kuasa nyadi Anak Allah Taala. Nya pemesai perambu Allah Taala ngagai kitai orang ti arap ka iya. Au. Laban pengerindu ati iya, kenyau ari pun Allah Taala udah ngeletakka kitai nyadi anak iru Iya ulih Jesus Kristus, nya ti dikerindu enggau ti dikedeka Iya. Awakka kitai meri terima kasih ke Allah Taala ketegal pengasih Iya ti bemulia ti diberika kitai dalam Anak ti dikerindu Iya. Ketegal darah Kristus kitai ditebus, reti nya dosa kitai diampun. Au, ukai ketegal pemanah kitai, kitai tu orang ti bedosa. Tang ketegal pengawa ke digaga Jesus Kristus, kitai udah digaga jadi tuchi. Au, kitai udah digaga jadi tuchi laban dosa kitai udah diampun. Au. Pengasih Allah Taala endang besai ti diberi Iya ngagai kitai enggau nadai sekat. Au, nadai sekat. Dalam semua penemu enggau penau, Allah Taala ngereja semua utai nitihka peneka ati Iya, lalu ngayan ngagai kitai utai ti dipelalai ti udah diletak Iya deka ditembuka ulih Kristus. Au. Nengah Bup Kudus. Au, kitai macha dalam Bup Kudus. Ngayanka perambu Allah Taala, runding Allah Taala, janji Allah Taala ngagai kitai lalu ngayanka sapa kitai. Ke udah dipilih Tuhan dalam Jesus Kristus. Bup Kudus kitai tu. Ayat kesepuluh, Atur Allah Taala ti deka ditembuka Iya lebuh maya ti endang patut, iya nya mai semua utai ke udah digaga Iya di serega enggau di dunya besaum nyadi siti enggau Jesus ti Kepala tu pengadang kitai ti bepengarap ba Jesus Kristus deka masuk dalam atur tu. Ayat ke-11, Semua utai digaga nitihka atur ti udah diletak dalam peneka Allah Taala. Lalu Allah Taala udah milih kitai nyadika nembiak Iya empu besaum enggau Kristus. Dinga kitai au, kitai udah dipilih nyadika nembiak Iya empu beul-ulang kali au Tuhan madah ngagai kitai besaum enggau Kristus. Beduduk ari utai ti udah diletak dalam ati Iya kenyau ari pun. Kenyau ari pun, au, sebedau dunya tu dipenyadika, jaku Tuhan nyebut tadi ba ayat empat kitai udah dipilih Allah Taala. Enti pia, awakka kitai ti dulu ngadang Kristus muji mulia Allah Taala. Terima kasih kitai, au, ungkup kitai semua Dayak, Iban, au, di serata menua tu tadi. Hari Gawai tu siti endur tadi alai kitai tadi meri puji terima kasih ti ngagai Tuhan ke pemanah pengawa Tuhan dalam pengidup kitai. Em. Nyangka kitai ngasai ka oh aku pungkang tu, aku tusah tu. Tang pemeri ke diberi Tuhan dalam Jesus Kristus ngelui ari semua nya. Nya pengidup meruan ke disemaya iya nya pengadang kitai. Tau liat ati meh kitai ngiga peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Ayat 13, Baka nya mega enggau kita, lebuh kita ninga jaku pemendar, iya nya Berita Manah ti mai pengelepas ke kita, kita arapka Kristus, lalu Allah Taala ngechap kita nyadika enggi Iya ulih Roh Kudus ti udah disemaya Iya. Au. Ayat 14, Roh Kudus nya kena netapka pesaka ti deka disambut kitai munyi ti udah disemaya Allah Taala ngagai nembiak Iya nyentukka timpuh Iya datai baru sereta nebus sida ti enda enggi Iya awakka kitai muji mulia Iya. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, kitai ke udah manggaika pengidup kitai bepengarap ba Tuhan, Tuhan ngengkah Roh Kudus Iya dalam pengidup kitai, diau enggau kitai, au. Lalu ngechap kitai, nanda kitai, au. Allah Taala lebuh Iya merening kitai, oh sanu nya, nya enggi aku, enggi aku, enggi aku, enggi aku, ke Iya meda tanda Roh Kudus ke bisi dalam kitai. Au nya alai. Terima meh Tuhan au nengah jaku pemendar ke diayanka ba Bup Kudus kitai. Au munyi ke disebut aku macha ayat 13 baru au. Baka nya mega enggau kita lebuh kita ninga jaku pemendar au suba nadai kitai nemu utai ke dikumbai jaku pemendar atau lebuh Allah Taala tadi muka ati muka runding kitai tadi lebuh kitai ninga Injil Ninga orang macha jaku Tuhan ba Bup Kudus, maya orang besampi, orang besembiang, au dia Tuhan tadi muka ati ukai peneka kitai ku jaku Tuhan madah ngagai kitai tang peneka Iya au nyadi dalam pengidup kitai. Iya nya berita manah ti mai pengelepas. Title nombor satu ditemu kitai nya pengelepas tu sebab pesaka au pengelepas tu pesaka ke netapka tauka pengelepas tu siti chara Tuhan dikena netapka pesaka pengidup meruan kitai begulai enggau Tuhan di surga lebuh kitai ninggalka dunya tu. Au. Ti mai pengelepas ke kita arapka Kristus lalu Allah Taala ngechap kita au kitai semua Nyadi ke enggi iya ulih Roh Kudus ti udah disemaya iya. Au, Bup Kudus madah ngagai kitai, orang ke arapka Tuhan, orang ke bepengarap ba Tuhan, orang ke manggaika pengidup sida ba Tuhan, sida iya bisi chap tauka chuk tauka tanda Tuhan, iya nya Roh Kudus ti diau dalam pengidup sida. Nya alai pujika nama Tuhan, awakka kitai muji Mulia Iya, ku Bup Kudus madah ngagai kitai. Nyadi semua dalam Jesus Kristus. Nya meh gaya sapa kitai tu di dalam Jesus Kristus ba mua Apai kitai ti di surga. Au, ngalai puji ke nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus. Ku enda nerangka lebih agi keluar ku kitai teleba macha bagi tu ba Epesus bagi ti kesatu surat Saint Paul ngagai raban orang karap di Epesus ba bagi kesatu. Ayat tiga nyentuk enggau ayat 14 tu tau dibacha kita baru, dipelemati kitai baru ngenang sapa kitai ti nyadi orang Kristian tu ti mua Apai kitai di serega. Au. Aku deka mai kitai meda siti ayat dalam Bup Kudus kitai nya ba Injil Saint Matthew ba bagi ti ke-16. Au. Injil Saint Matthew ba bagi ti ke-16, aku deka macha ba ayat ti ke-19. Bacha kitai munyi tu. Aku, tu jaku Tuhan Jesus Kristus empu, deka meri ke nuan kunchi pintah serega. Au, kitai ti arap nuan enggau aku. Barang utai ti ditanchang nuan di dunya deka ditanchang di serega. Lalu barang utai ti dibuka nuan di dunya deka dibuka di serega. Nyadi di dalam Jesus Kristus. Tu meh kuasa au tauka authority. Kuasa ke diberi Tuhan ngagai kitai lebuh kitai udah nyadi enggi Iya. Au, John bagi satu ayat 12 nyebut Iya meri kitai kuasa nyadi anak Iya. Au, anak Iya. Lebuh kitai tu udah dianggap nyadi anak Iya, kitai besaum pesaka enggau Iya. Au, sebaka kitai ke di dalam dunya tu, apai au indai kitai tadi nurunka utai ti dikemisi sida iya dibagi ngagai kitai. Tau? Nyadi, Apai kitai ti di serega meri kitai kunchi tu, nya kunchi Perintah Serega, ku iya. Ngagai kitai ti arap, ti manggai, ti ngelempaika pengidup pengarap kitai, pengidup roh kitai, pengidup kitai ba dunya tu ke dalam jari Tuhan, Iya deka meri kitai kunchi. Tau? Kunchi Perintah Serega, ku iya. Tau? Tu authority tauka kuasa ke diberi iya ngagai kitai. Barang utai ti ditanchang nuan di dunya tu deka ditanchang di serega. Tau? Tu nengah sampi. Tau? Nengah sampi kitai, nengah kaul kitai enggau Allah Taala. Kitai ulih madah nama utai ti deka ditanchang kitai ba dunya tu, utai deka disekat kitai ba dunya tu, deka ditanchang di serega. Au deka dikamatka di serega, deka diberi approval ulih Apai kitai di serega dia. Lalu barang utai ti dibuka nuan di dunya tu deka dibuka di serega. Au nya tu mega siti agi approval ke diberi Tuhan Nengah kuasa kitai ke nyadi anak Iya. Nya alai pujika nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus. Au, kitai deka besampi ngagai Apai kitai ti di serega nengah Jesus Kristus. Au, lebuh kitai sama nemu ti kitai di dalam pengarap sebut leka jaku sampi tu reti nya kitai enti tadi nyada Nyapa tauka berandau enggau Tuhan ti Allah Taala ti Apai kitai di serega dalam Jesus Kristus. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus aku deka macha siti da agi ayat di dalam Bup Kudus sama diambi ari uhh Injil Saint Matthew ka macha bagi tujuh tu mega ti teleba amat au nya orang ulih ngapal Ayat ba Injil Saint Matthew bagi tujuh ayat tujuh. Tu mega kangau ngagai kitai bekaul, berandau, besampi ngagai Allah Taala. Pinta, lalu kita deka diberi. Giga, lalu kita deka nemu. Tekung pintu, lalu iya deka dibuka ke kita. Reti nya ba ayat uhh ba Injil Saint Matthew bagi tujuh ayat tujuh tu tadi iya beguna ke kitai ngereja di dalam iya. Au. Ambika banding kitai nekung reti nya nuan ngereja pengawa nekung pintu. Lalu orang ke ari dalam nya tadi deka muka pintu ke nuan nya baru nuan ulih tama. Au. Giga reti nya nuan tadi ngambi bagi diri empu ngereja pengawa ngiga. Lalu nuan tadi deka diasuh nemu utai ke digiga nuan, tetemu ke utai ti diguna nuan. Au. Nya lebih kurang baka nya reti iya begunaka kitai ngereja lalu Tuhan deka meri approval ngagai kitai nunda ku pengeraja mulia iya di dalam Jesus Kristus. Pia ku Bup Kudus ngagai madah ngagai kitai. Au. Nya alai puji ke nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus aku enda bekunsi mayuh lemai tu meri awak ngagai kitai besampi lalu uhh nyerahka semua sampi pinta kitai ngagai Tuhan. Au nunda ku semaya iya. Au kitai udah diberi kunchi perintah serega. Au lalu kitai mega udah diasuh ngambi bagi bekereja enggau Tuhan ngiga au minta nekung au ngiga ngiga enggau nekung au pinta ku iya au giga lalu tekung pintu au pintu deka dibuka ngagai kitai berekat deka dituangka ngagai kitai. Au nya janji Tuhan. Au nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus kitai enti ti terus ngambi masa kitai enggau Tuhan besampi reti nya berandau enggau Tuhan au bekaul enggau Tuhan nengah jaku iya nengah sampi kitai ulih pengarap kitai nengah iring Roh Kudus kitai besampi ngagai Tuhan. Au nyadi semua dalam Jesus Kristus ku deka mai kitai besampi beterima kasih Ke jaku ke diayan ke Tuhan ngagai kitai lemai tu ke pelasar kitai besampi ngagai Iya. Nengah pengarap kitai ba Jesus Kristus besampi kitai. Apai ti di serega sekali baru Tuhan kami meri terima kasih ngagai Nuan Apai Allah Taala ke jaku ke udah diberi Nuan ngagai kami Apai dikena Nuan meransang dikena Nuan muka ati kami Tuhan. Ngelala sapa diri di mua Nuan, Tuhan, lalu ngelala nama utai ke udah diberi Nuan Tuhan, tanda kuasa enggau kuasa ke udah diberi Nuan Tuhan ngagai kami orang ti arapka Nuan di dalam Jesus Kristus. Pujika nama Nuan, Tuhan. Aku besampi nyerahka semua kami, bala menyadi aku ti sama ngambi bagi lemai tu, Tuhan, ke dalam jari Nuan ti bekuasa. Buka ti buka runding kami, Tuhan. Lakka kami Apai Allah Taala nyadi sebaka iya ti disebut nuan Tuhan dalam bacha kami tadi. Apai Allah Taala terima kasih Tuhan ke semua iya. Ku besampi nyerah semua tu Tuhan ke dalam jari nuan ti bekuasa. Nuan udah nyerta udah nudung ngelindung kami Tuhan ke bagi rambau kami meri puji meri terima kasih ketegal Bansa kami Tuhan ke diberi ari endur ngintu gawai tanda kami terima kasih ke iring ke datai ari nuan ke berekat ke semua pemujur Tuhan ke datai ari nuan ke lebih agi Tuhan ke nuan tu udah milih kami ninggi nuan dalam Jesus Kristus nya alai puji ke nama nuan Tuhan la ke beberekat meh nama nuan Tuhan di dalam setiap iku kami nya alai Apai Allah Taala terima kasih ke semua iya Tuhan. Dalam semua iya, Apai Allah Taala, intu intu kami diau likun, Tuhan, di dalam Nuan, Apai Allah Taala. Intu kami, Tuhan, diau lantang di dalam Nuan, Tuhan. Lak ka berekat pengasih Nuan, Tuhan, pengerindu Nuan, Tuhan, enggau penyaup datai ari Nuan, Apai Allah Taala, merekat kami semua di dalam Jesus Kristus. Nya alai puji ka nama Nuan, Tuhan, kami besampi lemai tu, Tuhan, Nyerahka semua tu dalam jari Nuan Tuhan enggau pekara-pekara sampi ke disebut kami di mua Nuan lagi Tuhan ke dalam jari Nuan ti bekuasa Apai Allah Taala nengah kunchi perintah serega ke diberi ngagai kami dalam Jesus Kristus Tuhan lakka berekat Nuan aya nyata ba semua bala nembiak Nuan. Pujika nama Nuan Tuhan semina dalam Jesus Kristus kami besampi nyerahka semua tu. Amen. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, aku enda nyebut siti-siti pekara sampi lemai tu ngagai kitai semua. Aku nyerah ke ngagai kita semua, ngagai kitai semua nyengkaum Kami sebilik tadi mantai ke pekara sampi kitai di mua Tuhan. Au, sampi orang ti arap besai kuasa pia ku jaku Tuhan dalam Bup Kudus madah ngagai kitai. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, selamat gawai, selamat kitai mela Tuhan, selamat kitai terus bepengarap ba Tuhan. Au, lepas gawai tu kitai nyingkang ngagai renggat pengidup ke baru. Au. Penyelai ari iya ke udah udah ditemu kitai au nengah PKPB tauka MMCO au ngagai kitai semua tadi tegal covid 19 tu perlu disampi ke kitai au nyelai kitai terus nyingkang enggau berani terus nyingkang ke mua. Dalam nama pun tanggungjawap pengawa kitai udah ditagaka Tuhan ngagai setiap iku kitai. Nya alai puji ke nama Tuhan nyadi semua dalam Jesus Kristus. Berekat shalom Tuhan enggau kitai semua. Tuhan nyereta kitai semua. Puji Tuhan. Terima kasih. Tuhan merekat. Shalom.